Et ça, c'est la chanson qui m'a valu mon tout premier rôle au cinéma. Et bon, elle est importante pour moi parce que j'ai commencé à écrire des chansons, j'avais 14-15 ans. Et puis un jour, il y a un film, je ne sais pas si tu as vu, qui s'appelle « Quand passent les cigognes », un film russe. J'ai un peu oublié le film, mais il m'avait laissé quelque chose et cette chanson est née du film. Et là, j'ai mis des mois pour l'écrire. Et quand je l'ai terminé, je me suis dit « Ah ben là, c'est ma toute première chanson. Et profites-en parce que tu n'en écriras plus jamais d'autres. » Et c'est une chanson de mon adolescence qui s'appelle « Les filles du dimanche ». Ils étaient deux gamins parlant de l'avenir, les yeux écarquillés sur l'horizon immense, des joies qu'ils prolongeaient jusqu'à n'en plus finir, en des rêves éblouis, ponctués de silence, leur merveilleux voyage, s'ils n'avaient pas de fin, s'en revenaient toujours, flâner dans les guinguettes, et leurs propos alors paraissaient un refrain, ou prononçant ces mots, ils partaient en goguette. Nous les ferons danser, les filles du dimanche. T'en fais pas mon copain, je nous vois tous les deux dans un petit bal rieur, nous tirant par la manche, en les voyant passer, elles aussi deux par deux. Pour l'instant, il nous faut bûcher l'histoire de France, comme d'autres avant nous s'y sont mis tant de fois. Pour couvrir... Ah non. Pour l'instant, il nous faut bûcher l'histoire de France. Pardon. Tant pis si l'on oublie de nous donner des prix. Sur les bancs de l'école, nos projets de vacances, nous ferons patienter jusqu'à ces jours fleuris. Mais ces belles années, mon Dieu, comme elles vont, et le temps écoulé, comme elle semble brève, ainsi les gosses un jour, à la belle saison, virent qu'il y avait loin, loin de la coupe aux rêves, ils eurent à leurs 20 ans, en guise de cadeau, ce qu'on donne aux enfants, qui s'en vont faire la guerre, et c'est tout en marchant, le fusil sur le dos, qu'ils se disaient tout bas, tout comme une prière. Nous les ferons danser, les filles du dimanche. T'en fais pas mon copain, je nous vois tous les deux dans un petit bal rieur, nous tirant par la manche, en les voyant passer, elles aussi deux par deux. Pour l'instant, il nous faut bâtir l'histoire de France, comme d'autres avant nous s'y sont mis tant de fois. Pour couvrir le canon, notre belle espérance pourra tout à loisir en donner de la voix. Ensemble, ils sont partis, un seul est revenu, qui ne pourra jamais chasser de sa mémoire ni le bruit du fusil, ni la plainte éperdue de son copain tombé bêtement et sans gloire. Il reverra toujours l'expression de ses yeux, ce regard incrédule, cette immense détresse, lorsque penché sur lui, pour un dernier adieu, il lui disait tout bas ces mots de leur jeunesse. Nous les ferons danser, les filles du dimanche. T'en fais pas mon copain, je nous vois tous les deux dans un petit bal rieur, nous tirant par la manche, en les voyant passer, elles aussi deux par deux. T'en fais pas mon copain, les beaux jours. Et sympa cette photo. Hein. Ah tiens, ça c'est un film que j'ai fait au Chili. Ça va, ça c'est mon tout premier geste de cinéaste. En 1969, un hold-up tourné en 3 jours. Et c'est devenu un document d'anthologie au Brésil. Avec notre passé pour guide, on se devrait d'être lucide. Mais notre méfiance est à bout, l'amour est bien plus fort que nous. C'est cette chanson-là
Parce que j'avais fait un film avec Lelouch qui s'appelle Une fille et des fusils, tu vois, avant. Et dans la mouvance, il était en plein transfert passionnel, il me voyait comme un acteur, et il me raconte une histoire. Il me dit, voilà, c'était pas écrit son film A nommer une femme. Et c'est drôle parce que juste avant que tu arrives, j'ai parlé avec Francis Lay. Et donc j'étais pote avec lui à l'époque, mais il c'était un accordéoniste, il jouait dans les balles, tu vois, un petit accordéoniste niçois. Et on était vraiment potes, on se voyait toutes les nuits à Montmartre et tout ça. Et je fais de l'intox à Lelouch pendant des semaines sur le talent de mélodiste de Francis. C'est pas qu'il en doutait, mais un accordéoniste niçois, compositeur de musique de film, ça rentrait pas dans le schéma. Mais circonstance, on venait d'écrire cette chanson, dont j'ai chantonné une partie là, qui était porteuse des mêmes parfums que l'histoire que me racontait Lelouch. Et je le trimballe à Montmartre, Lelouch, Francis, il sort son accordéon, on lui chante ça. Avec notre passé pour... Et Lelouch, il dit, tu me la gardes pour mon film. Ouais, c'est comme ça qu'est née l'idée des chansons dans le film, mais ça, ça devrait t'intéresser. Je crois qu'un aspect historique réellement important d'un homme et une femme, c'est que c'est la première fois dans l'histoire du cinéma qu'on utilisait la chanson comme ça. Il y avait des comédies musicales, des gens qui chantaient en situation dans les films, Jean Gabin dans La Belle Équipe, Fréhel dans Pépé le Moko. Jamais ces deux modes d'expression populaire s'étaient tressés comme ça sans qu'aucun des deux perde son identité. Et ce qu'il y a de merveilleux, c'est que si on a pu faire ça, c'est parce qu'on n'avait pas un rond pour faire le film. S'il y avait eu un producteur, un accordéoniste niçois, une chanson brésilienne et tout ça, jamais on n'aurait pu le faire. Et c'est la grande vertu des paradoxes, quoi, tu vois. Et donc, tu vois, ça s'est fait comme ça, finalement. Il y a eu 4, 5 chansons même dans le film, quoi, tu vois. Et dont certaines qui font un parcours souterrain. Bon, celle que tu voulais que je chantonne, c'est « Comme nos voix badabada, badabada, chante tout badabada, combien de joie, bien des drames, et voilà, c'est une longue histoire. Un homme, une femme ont forgé la trame du hasard. » Mais ce qui devrait te faire sourire, c'est que, bon, c'est devenu Shabada, mais le Shabada n'existe pas dans la chanson. C'est la consonance de la fin de chaque rime, comme nos voix, badabada, chante tout bas, badabada, nos cœurs y boivent, badabada, comme une chance, qui amène la consonance du badabada, mais le shabada n'existe pas. Tui badza, payan badan badwida, tui badida, payan badan badwida, tui badida, payida. Voilà, la place de la Contresca. Ça reste un quartier de Paris qui est vraiment très très sympa. Écoute, ça c'est une chanson à laquelle je tiens beaucoup, qui a une histoire incroyable parce que j'ai amorcé son écriture il y a plus de 50 ans. C'est un petit salut que je voulais faire à Raphaël et Sarah, mes parents, venus de Turquie justement. Et puis elle était enfouie. Et je ne sais pas comment elle a refait surface il y a 3-4 ans, et finalement j'ai été au bout. Voilà, attends, il y a le café qui arrive là. Je t'emmène vers d'eau 18, viens. Hein ? Je t'emmène vers d'eau 18. Pierrot, Pierrot, tu as ton soleil dans le dos. La route s'éclaire aussitôt que tu repenses à ton enfance. Pierrot, Pierrot, la vie t'a fait tant de cadeaux. Tu n'en percevais que l'écho dans le couloir des impatiences. Et s'il est vrai quand ton étoile, souvent recouverte d'un voile, par les ténèbres de l'histoire, une étincelle de l'espoir, jamais ne perdit son aura, c'est que Raphaël et Sarah veillaient sur toi. Pierrot, Pierrot, tu as ton soleil dans le dos, ta route s'éclaire aussitôt que tu penses à l'adolescence. Pierrot, Pierrot, et s'il est écrit que bientôt
Tu vas quitter le chapiteau, abritant tes jeux, tes errances. Angélisme ou provocation, n'habille pas tes intentions quand tu évoques sans pudeur les parenthèses de bonheur, les bouffées d'amitié, d'amour qui ont parsemé ton parcours au jour le jour. Pierrot, Pierrot, tu as ton soleil dans le dos en approchant du crépuscule, un point, virgule. En approchant du crépuscule, un point, virgule. Être heureux, c'est plus ou moins ce qu'on cherche. J'aime rire, chanter, et je n'empêche pas les gens qui sont bien d'être joyeux. Pourtant, s'il est une samba sans tristesse, c'est un vin qui ne donne pas l'ivresse. Un vin qui ne donne pas l'ivresse. Non, ce n'est pas la samba que je veux. Faire une samba sans tristesse, c'est aimer une femme qui ne serait que belle. Ce sont les propres paroles de Vinicius de Moraes, poète et diplomate, auteur de cette chanson, et comme il le disait lui-même, le blanc le plus noir du Brésil. Moi qui suis peut-être, je dis bien peut-être, hein, moi qui suis peut-être le français le plus brésilien de France, j'aimerais vous parler de mon amour de la samba, comme un amoureux qui n'osant pas parler à celle qu'il aime, en parlerait à tous ceux qu'il rencontre. On m'a dit qu'elle venait de Bahia, qu'elle doit son rythme et sa poésie à des siècles de danse et de douleur. Mais quel que soit le sentiment qu'elle exprime, elle est blanche de formes et de rimes, blanche de formes et de rimes. Elle est nègre, bien nègre dans son cœur. Pour que samba nasce ou la na Bahia, ici au Genebran qu'on a poésie. Si au Genebran qu'on a poésie, elle est nègre demais, mon corazon. Elle est nègre, bien nègre dans son cœur. Elle est nègre, bien nègre dans son cœur. Sarava! Sarava, bien paille! Tu commences à ta vie tout au bord d'un ruisseau. Tu vécus de ces bruits qui courent dans les roseaux, qui montent des chemins que filtrent les taillis, les ailes du moulin, les cloches de midi, soulignant d'un sourire la chanson d'un oiseau. Tu prenais du plaisir à faire des ronds dans l'eau. Aujourd'hui tu ballottes en des eaux moins tranquilles. Tu tailles tes quenottes aux cailloux de la ville. L'ambition a des lois, l'ambition est un culte. Tu voudrais que ta voix domine le tumulte. Mais tu veux rester pur en pensant au ruisseau. Ta pensée fait le mur pour faire des ronds dans l'eau. Alors que tu cabrioles, tu admires et condamnes. Tu mets des auréoles ou bien des bonnets d'âne. Tu aimes tes amis, tu les aimes beaucoup. Tu ris des ennemis qui te font les yeux doux. Tu voudrais que l'on t'aime un peu comme un héros, mais qui saurait quand même faire des ronds dans l'eau. Pourtant tu es sincère en aimant ton ruisseau. Alors à quoi ça sert de jouer les héros quand tu retrouveras le parfum des roseaux, lorsque tu reviendras traîner au bord de l'eau. S'il y a tous ces témoins que tu veux dans ton dos, dis-toi qu'ils pourraient bien devant tes ronds dans l'eau te prendre pour l'idiot, l'idiot de ton village qui lui est resté là pour faire des ronds dans l'eau.
Elle est des antipodes, vraiment c'est pas commode. Et bien malin, qui pourrait savoir quand je vais la revoir. Elle est partie pour Wellington, c'est loin Paris de Wellington. Si je lançais la mode d'aimer aux antipodes, combien d'amis je retrouverais lorsque j'arriverai à Wellington, à Wellington. C'est loin Paris de Wellington. On devrait faire un code pour que des antipodes on trouve enfin comment se parler, rien qu'en frappant du pied. Elle est partie pour Wellington, c'est loin Paris de Wellington.